На першей схадзки Управного одбору розпатрани вецей точки дньового шора, а представени и нови виданя дружтва. Такой потим отримана и його виберанкова скупштина, на хторей вибране нове руководство. Як предсидатель Скупштини Дружтва за руски язик, литературу и културу остал доктор Юлиян Рамач. За предсидательку надпатраюцого одбору вибрана Мария Канюх-Йозанов, а управного Блажена Хома-Цветкович. Шицки члени и надалєй ше зложели зоз роботу за 2019. рок. Дотераз шицко було, дзекуюци Иринки Папуґовей, хтора наисце ше барз вельо анґажує и коло нашей школи, и коло рижних рочнїцох и активу наставнїцох зоз школи. Значи, дзекуюци активносци, наздавам ше же и у 2019. року будзе шицко чечиц по плану. По два роки, односно 2020. року ше наполнї 50 роки основаня Дружтва за руски язик, литературу и културу, так же ми у наступним чаше у наших секцийох, по наших штретох, розпочнєме єдну розгварку о тим же цо дружтво потераз зробело, чи ище треба же би преширело свою дїялносц, чи би дзепоєдни дїялносци пременїц, дзепоєдни и далєй пестовац. По схадзкох представени нови виданя дружтва у рамикох манифестациї Днї Миколи М. Кочиша. Планує ше же би ше виданя промововали у Вербаше, Новим Орахове и на сайме кнїжкох у Новим Садзе.